Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, di minggunta sadari on, i ma minggu paopathon dung Trinitatis. Tangihononta ma hata ni Debata na gabe barita na uli di hita, tarsurat di Psalmen 89 ayat 15 ro di 18. Dohot topik mangkangoluhon hatigoran dohot asi ni roha ni Debata. Tatangihon ma, hujaha hami, songon on ma hatana, Psalmen 89 ayat 15. Hatigoran dohot uhum do ojahan ni habangsami, asi ni roha dohot hasintongan patujolo ni bohim. Martua ma bangso na umboto olopolop, angka na marpangalaho di bagasan hatiuron ni bohim, ale Jahowa. Sai marolopolop do nasida manipat ari marhitehite goarmu. Jala timbul do nasida hinorhon ni hatigoranmu. Ai Ho do saudara ni hagogoonnasida, jala hinorhon ni habangsami do manuarang tanduknami. Disi ma sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Jadi adong do sada dakdanak marumur 4-5 taon, na sai adong kebiasaan mangocok jarina. Jadi murung pe sai tor hapit do jarina i di pamanganna i. Apalagi dungo, maos ma i torus. Muruk ma omakna. Gak boleh ngisap jari, nanti besar perutmu, biar tahu, inna. Ndang boi mangisap jari, nanti besar perutmu. Asa mabiar dakdanak i. Ba ujungna tong ndang barani. Asal naeng ocok, nanti besar perutku, sian na rohana. Asal naeng ocok, nang sit besar perutku. Nga suan be di rohana, ndang boi mangocok jari, so tung balga butuha. Ndang piga leleng, ro ma ompungna sian huta. Ibereng ma ompungna mokmok balga butuhana, intor mengkel ibana. Ba ro omakna i, "Kenapa kau ketawa?" inna. Intor idapothon omakna i, "Mak, ompung berarti selalu isap jari, buktinya perutnya besar," inna. Hape ibege ompungna i. "Beh, siapa ngajari kau, Ompung?" inna ompungna i. "Mama, Ompung," inna. Laos marsiberengan ma ompungna i dohot omakna i. Molo pala simatua tu parumaen marsibollangan, ndang binoto be. Ada apa dengan mereka? Tarsongon i ma rupani. Naeng dohonon, dalam perjalanan hidup kita perlu fundasi yang kokoh, yang kuat. Perlu fundasi yang benar-benar utuh. Ndang boi asal-asalan, ala memang i do fundasi ni dakdanak i. Ndang boi songon on, so tung balga butuha. Tertanam. Nah, ketika kita salah meletakkan fundasi, salah memotivasi, salah memasukkan nilai-nilai yang benar, i do mambaen sega. Jala laos i do naeng tabereng sian turpukta on. Sesungguhnya apa fundasi kita dalam menjalani hari-hari hidup ini? Boasa didokkon nangkaning kita tidak perlu khawatir? Unang pola mabiar hamuna. Boasa pola rupani dohonon unang pola mabiar kita? Kenapa kita tidak perlu khawatir. Karena bagi kita ada fundasi yang benar-benar, yang sungguh-sungguh kuat, kokoh. Dia ma i? I do sasintongna turpukta on. Fundasi kita menjalani hidup ini didok di ayat 15 i. Hatigoran dohot uhum do ojahan ni habangsami, asi ni roha dohot hasintongan patujolo ni bohim. Hatigoran dohot uhum dohot holong ni roha itu adalah fundasi kita. Jadi molo didok Maranatha nangkaning, terima kasih Tuhan. Kenapa? Karena ketika terjangan gelombang datang, ada nahkoda. Tuhanlah nahkoda. Jadi jelas ada fundasi, sehebat apapun terjangan, ya kita sudah punya fundasi. Kita punya nahkoda. Kita tidak perlu khawatir karena ada fundasi yang kokoh, yang mengasihi. Molo pala taulakhon mambayangkon endena i nangkaning, partukuan i, burung tidak menanam, tidak mengumpulkan, tapi tidak kekurangan. Tidak menanam dan tidak mengumpulkan, tapi tidak kekurangan. Jelas. Boasa songon i? Adong na manarihon. Fundasinya jelas. Dasarnya jelas. Ada Tuhan yang memelihara. Bunga bakung warnanya putih, indah. Kalau kita bandingkan, kalah Salomo. Raja na tarbarita na mamora, ternyata kalah, dikalahkan oleh keindahan, oleh tanaman, oleh bunga yang tidak pernah mandi. Karena ada fundasinya yang memperhatikan, mengasihinya, yaitu Sang Pencipta, Allah. On do naeng suan di rohanta. Jadi molo tasulingkiti apa sih yang sudah dilakukan Allah sebagai pencipta kepada ciptaannya. Molo tabayangkon ma jo misalna bangso Israel. Bangsa Israel ini bukan ada kelebihan. Ndang alana gogo bangso i, ndang alana malo-malo. Justru posisi pada masa itu, mereka itu ditahan, ditawan di Mesir. Bangso na diperbudak do bangso Israel di Mesir. Tetapi kenapa Tuhan peduli? Na adong do sesuatu, na adong do halobian nasida. Molo bahasa ni hita mandokkon, dari mana datangnya lintah? Dari, sedi do tahe. Dari sawah turun. Dari mana datangnya cinta? Anggo angka na tuatua ningot do rupani. Anggo angka na poso songon na hohom do, malu-malu aha. Dari mata turun ke hati. Ada sesuatu yang menarik dipandang oleh mata. Apakah karena pinter, karena baik, karena hormat, karena sopan, dan lain-lain. Ada sesuatu yang menarik dipandang mata, sehingga dari mata turun ke hati. Tapi Allah, Debata, mamereng bangso Israel, ndang ro ijurna. Nggak ada yang menarik. Bangsa yang ditawan. Aha halobian ni bangso yang ditawan? Itu murni karena jelas dasar daripada pencipta itu. Hukumnya jelas, kasihnya jelas. Alani sian tonga-tonga ni kekurangan, sian tonga-tonga ni ketertindasan, sian tonga-tonga ni kelemahan ni bangso i, dia memilih, inilah umatku. Ndang alani halobian. Daud menjadi raja. Dari beberapa mereka bersaudara, ummetmet do ibana. Tapi kenapa mata Tuhan memilih dia? Ndang dapot tor jago ibana, ahli perang ibana, ahli strategi. Bukan. Tapi murni karena kasih Tuhan. buat bangsa, maka perlu seorang figur untuk menjadi raja. Maka dipilih Daud. Dan Daud selalu menang dalam perang. Ndang na angka senjata-senjata mutakhir, senjata ni si Daud, asa selalu monang marporang. Tapi ada Tuhan di depannya. Ada kuasa Tuhan menopangnya. I do asa monang ibana. I do dasar asa gabe boi nasida marlas ni roha, marolop-olop. Ise do naeng martua? Dihaposi ma Jahowa. Kenapa dihaposi Jahowa? Karena dari awal-awal Tuhan sudah menunjukkan kasih sayang hukum-Nya. Alani do molo didok nangkaning dison, martua ma bangso na umboto olop-olop. Martua ma bangso na umboto olop-olop. Angka na marpangalaho di bagasan hatiuron ni bohim, ale Jahowa. Martua ma. Berbahagialah, marolop-olop ma halak na sai marningot kasih Tuhan yang luar biasa. Jadi dia pe sasintongna na masa di ngolunta, molo taingot do kasih Tuhan, i do mambaen marolop-olop hita. Nga suan di rohanta bagaimana kepedulian, bagaimana kasih sayang Tuhan kepada umat-Nya. Molo hudok contoh sederhana, molo songon di hita Batak ma. Na las roha ni dakdanak molo ro tulangna. Holan dibereng tulangna, terbayang do ibana, maneat manuk nama hami. Jadi holan dibereng tulangna i, manuk. Tor songon i nama tu. Ai anggo holan halak i do horas ma. Ndang adong i. Molo ise pe manuk na burdungon do, laho mate nama, so tung sempat mate, sianthon ma i, inna rupani. Alai holan dibereng tulangna, nga suan di rohana. Eh, tulang, maneat manuk nama hami. Tor i nama tu. Sesuatu yang indah sudah terbayang di matanya. Apalagi ma ketika suan di rohanta kasih sayang Tuhan, gelombang apa pun yang menerjang, nga suan di rohanta, oh Tuhan, nahkodaku. Burung-burung nggak menanam, tidak kekurangan. Alani do ragam angka na masa na tabolus. Tetapi kalau kita suan, fundasi kita kokoh bahwa Tuhan mengasihi, i do mambaen marolop-olop hita. Alani jangan kita pernah khawatir, ragu akan kasih Tuhan. Tantangan di ngolunta on, kita sering ragu akan kuasa Tuhan. Aek boha, aek boha, aek boha. Kita ragu, aek boha, aek boha. Tabayangkon ma kenapa berdiri Menara Babel. Allah sudah berjanji, on ma ombasna, ndang masa be ro aek na sumar. Air bah tidak akan datang kedua kalinya. Saya akan buktikan itu, saya akan buat janjinya, saya buat tandanya. Itu pelangi. Aha do tahe bahasa Batak ni pelangi? Ai ma, manang na hali piga be taho i? Hali potongan ma. Itu ada sampai sekarang. Alai kenapa mereka melakukan itu? Ah, aek boha margabus Tuhan i? Aek boha ndang toho na nidok ni Tuhan i? Yuk kita selamatkan diri kita. Gimana caranya? Tabaen ma Menara Babel sahat tu banua ginjang untuk menyelamatkan diri. Ise do naeng sahat tu surgo? Dihaposi ma Jahowa, bukan pikirannya, bukan logikanya. Molo taingot jo muse peristiwa ratusan tahun yang lalu, kapal Titanic i, setelah selesai, mantap, maka begitu pedenya mereka berkata, Tuhan pun tidak akan bisa menenggelamkannya. Tapi ternyata tenggelam do. Maka tidak bermain di logika, di pikiran, di pengetahuan. Bahkan na minggu na salpu dope anggo ndang sala au, adong ma tim na mambaen membentuk kapal selam Titan goarna. Khusus bertamasya mamereng kapal Titanic na tenggelam i. Holan lima do isina. Asa laho jo hita mardalani, tabereng jo kapal na tenggelam i. Dan kalau dihitung ongkosna, lebih kurang 3,7 miliar. I ma ongkosna na pesiar mamereng kapal i. Mereka bertamasya, mereka mau menikmati apa yang terjadi masa lalu. Alai ternyata meledak do. 4.000 meter di bawah laut sana, kapal Titan, kapal selam na diciptakan hanya untuk melihat kapal Titanic i meledak. Molo didokkon penjaga pantai ni Amerika, ibereng puing-puingna i, mate do sude nasida ninna. I ma jo rupani gambaran ketika kita pengen menikmati sesuatu, ternyata bisa saja keinginan menikmati, tetapi justru kecelakaan yang terjadi. Alani i ise do naeng sonang, dihaposi ma Jahowa. Ise naeng martua, dihaposi ma Jahowa. Ada fondasi, ada dasar yang kokoh, yang kuat, menjadi tempat kita berpijak. I ma tatiop. Sahat ma tu hita tua, ketika kita berpijak kepada firman Tuhan yang penuh kasih. Tuhan memberkati. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, disungguli Ho do hami marhite hataM. Uhum dohot holong, i do dipataridahon Ho. Laos holongMi ma ojahannami mangalangka di parngoluonnami. Tung dia pe tutu angka na masa, suan ma di rohanami. Gok do huaso holongMu tu angka na tinompaM, nang tu hami pe di parngoluonnami di tingki on. Alani i sai tu Ho ma hami maporus, tu Ho ma hami marsigantung. Ai halak na mangkaporseai Ho, i do na martua. Halak na mangkaporseai Ho, i do na mamora. Halak na mangkaporseai Ho, i do na tu surgo. Alani i Tuhan, mian ma TondiMi di rohanami, paingothon hami, asa pos situtu rohanami di sude angka langka dohot ulaonnami, na dohot do Ho manarihon, mangaramoti, mamasumasu, dohot pasingkophon pardalanan ni ngolunami. Mauliate ma Tuhan di holong ni rohaM. Ale Tuhannami, marhite parmingguonnami on, hupasahat hami do tu Ho ianakhon ni ruas ni huriaM, na martahi naeng pajongjong parsaripeon. Tu Ho ma hupasahat hami ianakhonnami Chandra Cipto Pasaribu dohot Devinta Beauty Octaviani boru Pangaribuan, Nathan Bangun Hosada Sidabutar dohot Julianti boru Sinaga, Jeriko Mora Simamora dohot Inyer Grace Natalia boru Silalahi Sigiro. Tu Ho ma hupasahat hami sangkap na laho pajongjong parsaripeon i, asa tulus di tingkina jaloonna pasupasu i sian Ho marhite naposoM. Suang songon i ma hupasahat hami tu Ho angka dongannami na marulang tahun. Sai Ho ma Tuhan manambai umur, manambai las ni roha, patoguhon haporseaonna, na disarihon Ho do ngoluna. Padao nang angka parsahiton, parmaraan sian nasida. Nang ripe na marulang tahun, Sai Ho ma tutu mangihot parsaripeon nasida i di bagasan holong na marsihaholongan. Asa tangkas lam tarida holong di nasida marhite na marsiantusan, na marsianjuan, na marsihaholongan. Pasupasu Tuhan angka keluarga na marulang tahun rap dohot pinomparna, asa gabe sitindangi Ho jala sitiruon di tongatonga ni luatna. Suang songon i ma hupasahat hami sada keluarga ruas paguru, tu Ho ma hupasahat hami. Molo ro si Pirdo Nainggolan dohot keluarga Rosintan Kesmi boru Sianipar. Sai Ho ma Tuhan mamasumasu nasida, asa gabe keluarga sitindangi Ho nasida di parsaripeonna nang marhite parangena dohot angka parkarejoanna. Ale Tuhan, sude ma angka program ni huriam hupasahat hami. Sai Ho mamasumasu, asa boi denggan mardalan, tarlumobi ma nunga ojak kepanitiaan di tahun profesionalisme di huriam, sai parbisuhi ma panitianami mangulahon sude angka rencana kegiatan, asa boi marsiantusan rap dohot ruas ni huria, saling mendukung, saling menopang. Ndang lupa hami Tuhan pasahat tu Ho angka dongannami ruas ni huriam, na tongon di bagasan parsahiton. Tu Ho ma hupasahat hami Amang B. Siahaan, Amang R. Hutajulu, Inang Nainggolan boru Panjaitan, Amang W. Sianturi, Helen boru Hutagaol, Inang Siagian boru Siahaan, Amang A. Panjaitan, Inang Simbolon boru Simanjuntak, Amang J. Ambarita, Inang M. Sitorus boru Manurung, Amang B. M. Tambunan. Tu Ho ma hupasahat hami nasida, asa Ho Tuhan mangalehon hahipason na tangkas. Molo di rumah sakit dope dirawat, papos roha nasida Tuhan. Ho do pandaoni, daoni ma nasida, pasupasu sude angka ubat dohot angka tindakan medis. Molo pemulihan di bagasna, sai Ho ma Tuhan mamasumasu masa-masa istirahat di tonga ni bagasna, asa tumibu sumuang pangkilalaan nasida. Nang angka ruas ni huriam pe na sahit manahun, tu Ho hupasahat hami, papos roha nasida Tuhan. Asa benget nasida manaon angka sahit naung leleng lohot di pamatangna. Nang angka keluarga pe na patureturehon, lehon las ni roha. Asa marhite las ni roha na sian Ho, boi nasida dasip singkap laho patureturehon keluargana na di bagasan parsahiton i. Ale Tuhannami, hupasahat hami dongannami na marsitaonon, keluarga Hutagalung. Tu Ho ma hupasahat hami inanami dohot boru nasida, boru Tambunan. Asa Ho ma tutu ale Tuhan mangapuli inanami on. Songon na didok di hatam, holong do roham na tinompam. Songon i ma nang inanami on, tongtong ma Tuhan holong na sian Ho maringanan di rohana, asa pir tondina, togu haporseaonna, tiur rohana mangalangka molo pe ndang rap be dohot amanami naung jumolo i. Asi ma roham. Sude ma angka ruas ni huriam sian dakdanak posoposo sahat tu na matua lansia. Ho ma Tuhan mangaramoti, mamasumasu, padao angka mara, angka parsahiton, tahi-tahi ni angka parjahat, asa mariaia marolopolop hami mamuji Ho di parngoluonnami. Dosanami na godang i pe Tuhan hupasahat hami, sesa ma Tuhan. Salpuhon i Tuhan sian adopanmu, asa tama hami di jolom marhite Jesus Kristus, jalo ma tangiang elekelek sombanami. Amen.